nii , ja nüüd on meil siin Eesti U17 koondise peatreener Norbert Hurt . Väga südikas mäng Taani vastu , ülimalt valus kaotus , lisaminutite penaltist . Mis emotsioonid praegu sees on ? No loomulikult nagu näha , mängijad on pettunud , et tehti kõvasti tööd , esimene poolaeg algas raskelt , vastane ütleme , suutis piisavalt meid segadusse ajada ja pidime oma kaitse nii-öelda korrastama , et saada mängu ise sisse rohkem . ma usun , et teiseks pooleks oli meil olukord selge , kuidas mängida ja ikkagi nii palju ohtlikuks nad ei saanud , et me tundsime pigem nagu ennast hästi , vastane sai punase . siis oli juba veel rohkem nii-öelda mängus sees , tekkis ka siin juba nende kasti nagu momenti , et ikka loomulikult väga valus . No Taani peaks olema justkui üks kõige tugevamaid vastaseid üldse siin alagrupis , ometi Eesti mäng oli väga hea teisel poolel eriti , et jääd sa meeste tegutsemisega üldises plaanis rahule ? no ongi , et kõige tähtsam on see , et kui meeskond tõesti näed , et võitleb ja nad tahavad kõik teha selleks , et vastane ei saaks väravat lüüa ja näha , et nad ees püüavad olla ohtlikud ja olime ohtlikud kohati , et siis loomulikult see pigem saan öelda , et mul on nagu hea meel selle üle , et mängu alguses me olime , ma arvan , liialt ettevaatlikud ja ma arvan , see 15-20 minutit oli see aeg , kus me nii-öelda kohanesime selle mänguga . aga see , kuidas ikkagi lõpuni võideldi , selle üle kindlasti mul on hea meel . no väravat Hein tegi ka täna mitmeid suurepäraseid tõrjeid , kindlasti kiitus ka temale . ja ma arvan , Hein oli täna see , kes ikkagi meeskonda palju päästis ja kaitseliini taga andis , ma arvan , kõvasti kindlasti juurde meile . no nüüd pikalt pole aega puhata , 2 päeva , siis on järgmine mäng Šotimaaga , kes täna siis võitis Andorrat 2-1 . sellise tänase mängu pealt , mida sa ootad sellest kolmapäevaselt lahingult ? no esmalt tuleb see mäng nii-öelda kiirelt läbi käia ja siis need juba ennast seada neile emotsionaalselt ka uueks mänguks üles ja ma arvan , et kõigepealt tuleb jah , nii-öelda hakata Šotimaaks valmistuma taktikaliselt ja meestel on vaja kõigepealt ära taastuda ja siis saame hakata juba täpsemalt rääkima , et mis meid teine mäng ees ootab . okei , aitäh ja edu järgmiseks mängudeks !